saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa thanthatũ wa matukũ 22 ma mwei wa thanthatũ. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi kĩvathũkany'o matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nĩmaumanĩa vanene kũawa na kũũmĩw'a kwa ene nthĩ ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na Finance Bill. Ngwatanĩo ya kanisa NCCK nĩyenda silikalĩ yĩthukĩĩsye kĩĩo kya ene nthĩ na ala mekwenda Finance Bill ĩvalũkw'e kũu ĩyumanĩa volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ kwa ene nthĩ. Asili ma makoani matongoew'e nĩ Philomena Mwilu nĩmaumya ũkũlyo kũla kwĩ ene nthĩ na athũkũmi methĩwe na kĩkĩo na kũmanenga ĩvinda mathũkũme wĩa woo. Na mũika nĩwakũlw'a wose ĩvuso ya imanyĩsyo sya kĩvundi sya kaunti ya Makueni kũsomea kosi sya moko, kũmongela ũtũĩka na kũmatethya kĩũkwati. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, nyie nĩtawa Maseo wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩmaumanĩa vanene kũawa na kũũmĩw'a kwa ene nthĩ kavindanĩ ka maandamano ma kũleana na Finance Bill. Ndongoi ithi syĩwetaa kana ve na vata wa kwĩthukĩĩsya amũika maikwatĩanĩa na ũneeni wa nzama ya LSK kana nzama ya mawakili va nthĩ ya Kenya wa kwenda kwosewa matambya kwa maovisa ma volisi ala methĩĩtwe makĩatha ene nthĩ kavindanĩ ka maandamano, maiweta kana amũika ala nĩ Gen Z mena ũthasyo wa kũleana na maũthũku ma ũtongoi wa Kenya, na ve waĩlu silikalĩ yĩthukĩĩsye kĩĩo kyoo. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Boni Mũtĩsya. Atongoi aya matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka maineenea kũya Yatta. Kalonzo aweta kana amũika vaa Kenya nĩmeyũmbanĩtye kũvĩndũa ũtongoi vamwe na maũndũ angĩ, na vai vata masiĩwe kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo yoo ĩla mavangĩte kyumwanĩ kyũkĩte. And now the Gen Z are going to whitewash. They're going to cleanse our judicial system, our administrative systems, executive, parliament. They will occupy every polling station whenever the next election be called. They've even said any among them without voters' cards, we will have to get them and change their country. They know their rights. And they're saying this country must now change. And this has actually attracted global attention. So, my friends from Parliament, please take note. They are coming on Tuesday. They have said it. They are coming for you. And they are saying, parents, don't take your children to school on Tuesday because the country will have a lockdown. This because they have to honor one of their fallen colleagues. And they even go to State House to witness William Ruto signing into law this unfortunate finance bill. They know the rights. So when that happens, please don't shoot them down. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti eweta kana mũika nĩ ũtalo mũnene vaa Kenya, na nĩmaĩlĩte ũnewa mwanya kũelesya mathĩna moo vate kũvũwa kana kũũmĩw'a o na angĩ kumw'a mathayũ moo nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩla mavangĩte. They'll make us listen to them by force. And I want to tell you, Mheshimiwa, na wale wengine, even the youth that are abroad, wamesema they are on holiday and they all come here to support the fellow youth. Hapa kuna shida. Kuna shida, and they are more than us. They are more than 75% going to 80. Why can't we just listen to them? And also killing our youth senselessly is bad. This young man, the mother is from Machakos, the father is from Gem. The boy was just running. He was shot from the back. Are you supposed to shoot somebody who is facing you or running away from you? Si hata wangepiga risasi mahali ingine ndio mtu asikufe. Please, let us not joke around with these young people. Si ninamtuma, si anakuaga huko, mimi niko county. We carry them for 9 months and we take care of them until they get to the age that they get. Alafu somebody senseless anakuja kuua mtoto. We are not going to allow that. And let me tell you, hapo sasa, I can tell you as a mother and a governor, hapo you're touching a raw nerve. Ke mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Manyatta kũya kaũndĩnĩ ya Embu Mũkũnji Kĩtonga aiweta kana mũika ndwaĩle ĩsaũti wa nzoo na vanini. Ethĩwa mũika mekwatĩtwe vanene nthĩnĩ wa mwĩana wa nthĩ ĩno ya Kenya na maũndũ angĩ kĩvathũkany'o. Na nĩkyo kĩtumi ũendee na ũleana na mũtalatala wa ilovia ũla wendekethw'e nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩthĩwa ũtonya kũũmĩsya andũ aingĩ mevo wa mũika. I said no when I looked at the generation that was in the streets, that was asking for audience, and I felt we have left them behind in making of the financial bill decision that they are supposed to contribute to. We need to carry our population with us when we are making financial decisions. I stand for that. Even if some of us go home now, we'll be very happy. Because nchi imepata wenyewe. There will never be any more election rigging. Madam Deputy Chief Justice, there will be very few election petitions because the country will be overrun, the country will have justice, free and fair elections, and this will remain the beacon of hope, not just in our region, but in the entire African continent. So these are the conversations will continue. The Gen Zs are coming for you, believe you me. And they're not coming with violence. They're just calling you out. Ĩndĩ wake wakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Nambale Geoffrey Mulanya, nake waweta kana ethĩwa e wa mbee kũendeea na ũleana na mũtalatala ũyũ wendekethw'e nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, na aendeea na ũsukuma ayumbe ala angĩ kũvalũkya mũtalatala ũyũ kyumwanĩ kyũkĩte. Because Kenyans have issued their sentiment through public participation. And the young Kenyans are being said we are being left aside. We are being attacked through the taxes introduced on digital platform, where we are now earning a living because they know employment. I personally said, let's put a brake on this particular bill until we listen to all Kenyans, we sit down and see that when we come up with the taxation regulations, there must be favorable to all Kenyans and accommodative to each one of us. That I did my public duty to ensure that I vote no, but apparently the bill passed. But we are still voting from Tuesday. We'll try and mobilize more of our colleagues so that we ensure that at least we have more amendments to the particular provisions of the law that we feel that Kenyans are really complaining and speaking loud that they must fall so that we have a proper and accommodative legislation. Kyumwa kĩĩ kĩthĩwe na mĩsemban'yo na mĩthiũũkan'yo mwingĩ ya mũika nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya, na kũleana na mũtalatala wa ilovia, na kĩla kyeteletwe mũno nĩ kyumwanĩ kyũkĩte, ene nthĩ maenda ũmanya nĩ kyaũ kĩkĩthwa kĩendeeye, na ayumbe nthĩnĩ wa ũneenany'a woo wa mũthya methĩwa maiweta kyaũ ĩũlũ wa mũtalatala ũũ wa ilovia ũetete kĩũyũ kingĩ kwĩ ene nthĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ, ngwatanĩo ya makanisa NCCK nĩyenda silikalĩ ĩvyaĩe ĩtheka Finance Bill kumana na wendi wa ene nthĩ ala maendee kũleana nayo. Maineena mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngwatanĩo ĩĩ ya ĩlembeta ya Lower Eastern nĩyaumanĩa syĩko sya amũika ala meyumĩlĩtye kana meyumĩlĩtye maandamononĩ kwĩthĩwa mayumĩw'a na angĩ kwasya mathayũ. Mwene kĩvĩla wa NCCK Masakũ Festus Malua nĩwathing'ĩlĩĩla kana ene nthĩ mena aki ya kũatĩanĩa nĩmenda mũvĩa wa IPOA vamwe na mĩvĩa ĩngĩ ĩte ya kĩsilikalĩ ĩkunĩkĩle syĩko sya maovisa ma volisi ala manaendee kwĩthĩwa mainyamaasya ene nthĩ. Livoti yake Dan Mwongela. Atongoi aa ma kĩndĩnĩ ungu wa mwavulĩ wa NCCK, ũvonge wa ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua, maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaelesya kana ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee na ũtwaĩĩsya maandamano isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmathĩĩwe kwĩthukĩĩw'a na silikalĩ kũvyaĩa ĩtheka mũtalatala ũsu wa Finance Bill ũla ũkwoneka ũtendeesya ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Me kĩvathũkangan'yo kana o maũndũ kadhaa, Lakini wĩto ũla mũnene twĩ naw'o ta NCCK Lower Eastern nĩ kwasya mwene nthĩ nĩethukĩĩw'e, mwene nthĩ nĩethukĩĩw'e. Na nthĩnĩ wa kwasya mwene nthĩ nĩethukĩĩw'e, nĩvo twasisya o maũndũ kadhaa, na mũno mũno tondũ ũla yu ũendee o matukũ asu, twĩthĩĩtwe tũyona almost katika nthĩ yitũ kĩla vandũ. Nĩtũkwona anake maitũ, anake anini, nĩmalikile kũu mĩtaanĩ, na kĩndũ kĩla meũneena nĩ ũndũ wa tũwĩta finance bill 2024, ĩla kwa w'o tweethukĩĩsya nĩ kana mwene nthĩ ena kĩoo, na mwanarika kana mũndũ wa mũika nũlikile vo, nake asya ena kĩoo, na nĩethukĩĩw'e, na tweethukĩĩsya wĩto ũla wĩ vo nĩ kana ona kau ve o syĩndũ imwe sisiw'e na syavetwa nthĩnĩ wa bill ĩno, ta tax ya mũkate, ya ngalĩ, na syĩndũ ingĩ. Lakini wethukĩĩsya bado, mwene nthĩ wa Kenya nũkwĩw'a ũndũ bado ndũnethwa ũleelangilye mũsoa. Na wethukĩĩsya ona anake maineena measya, mwĩao ũũ ũvetwe wiwe kando, nĩ ketha wĩthĩe mwene nthĩ nĩweethwa ate mũvinyĩĩe mũno. Nĩ kĩtumi nĩkyu vala mendaa amemba ma mbunge methukĩĩsye kĩĩo kya ene nthĩ na kũkũna kula ya kũleana na mũtalatala ũsu, maelesya kana nĩvatonyeka ũkavinyĩĩa mwene nthĩ mũno kĩũkwati, ũndũ ũla ũtonya ũtuma maandamano maendeea na ũtwaĩw'a nthĩ ya Kenya. Na nĩvo tũkwongela wasya witũ kwasya ta NCCK Lower Eastern, twĩkũlya mwene nthĩ nĩethukĩĩw'e, mũsumbĩ witũ mwene nthĩ nĩethukĩĩsw'e, ma MP maitũ, ma senators maitũ, twasya mwene nthĩ nĩethukĩĩw'e na ũndũ wa bill ĩno ũisiw'a nesa. Amwe mena mĩsyĩ na mĩsyĩ yoo ndĩendee nesa. Na ĩndĩ nũndũ maũndũ aa no maũndũ mesĩkĩe nĩ andũ ala me ũtongoinĩ, twĩasya ũndũ no ũsiw'a vate kweteelanga. Ũu wĩũka ĩvindanĩ ĩla atongoi me kĩvathũkany'o na ene nthĩ o maendee na kwĩkaĩla silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ na kũvya ĩtheka mũtalatala ũsu wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, ũla ũvanĩĩwe ũkũnĩwa kula ya ũvĩtũkĩthw'a kana kũvalũkĩthw'a kyumwanĩ tũendete. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Asili ma makoani na athũkũmi kotinĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya matongoew'e nĩ mũnini wa mũsili mũnene wa makoani, Mwandu Philomena Mwilu, nĩmaumya ũkũlyo kwĩ ene nthĩ na athũkũmi onthe methĩwe na kĩkĩo na kũmanenga ĩvinda ĩseo yĩla maendee na wĩa woo wa makoani vate kũmanyamaasya, kũmatelemya kana ona kũmaumya thayũ. Aineena kũya Yatta kyathĩnĩ kya mathiko ma kũmumaasya mũtũtia Mwandu Monica Kivuti, ũla ũnooiwe kwa kũathwa kũya kotinĩ wa Makandara kauntinĩ ya Ilovi, aa nĩmaelesya kyeva kyoo kumana na kĩkw'ũ kya Monica. Maiweta kana kũthũkũma mena wia, kana maithũkũma nĩmekwĩthĩwa na wia wa kwĩthĩwa mailikĩlĩĩlwa. Na ĩndĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mũsaũ. It is well, it is. Kyathĩ kya kũmumaasya mũsili wa makoani mũtũtia Monica Kivuti, na ũla ũnatiiwe nĩ thayũ kwa nzĩa ya kũathwa na kĩsasi e wĩanĩ kotinĩ wa Makadara mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩkyatwaĩwe kwĩ ũmũnthĩ kĩsionĩ kya Mamba kĩthimanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ. The Deputy Chief Justice of the Republic of Kenya. Vala asili ma makoani na athũkũmi ma koti kĩvathũkany'o vaa Kenya mamenda ene nthĩ kwĩthĩwa na kĩkĩo na kũmanenga ĩvinda ĩseo ya kũthũkũma vate kũmatelemya kana kũmanyamaasya. We are giving Monica's baby Eileen and all the others. Eliana will want to grow and become a judge because it is secure to be a judge, not to be in fear that she'll be killed. Please don't kill us at our place of work. Monica would have died any other way. In fact, had she died another way, I would still have cried as much as I have cried. But not with the pain that I'm crying with, because Monica was not sick. Monica was killed by a senseless Kenyan who has no regard for the rule of law. And in this country, I wish that man was not killed so that he would be tried and we hear the reasons for what he did. Whom was he protecting? Athũkũmi aya ma mũvĩa wa koti nĩmaelesya kyeva kyoo kumana na kĩkw'ũ kya mũsili Monica, maiweta kũmũaa nĩ kũleana na ũthũkũmi wa asili ma makoani. Urge on, because we shall urge on. We will give those judgments, and if you want to kill all of us, then do it. But we took an oath to do a job. We shall do it. Ours is a sacred job. And somebody has to do it. At this time, it is we who are here who are doing this. I conclude by saying there have been far too many attempts at our lives. Just stop it. Stop it. Pole sana Kang'ata and your family. Let's take our seats, judiciary. That we will do our very best to discharge our duties with the highest integrity as the Lord will endow us with. We will not be cowed by whatever may have happened. We were also affected as the judiciary. We've been grieving from the date that this accident happened, incident happened, from when we lost her in hospital. It has been too much upon us as well as judicial officers. The kind of jobs that we do expose us to a lot. We need your prayers. Hold upon us as judicial officers, magistrates, judges, and staff. Kindly, we need your prayers, such that when we leave our homes early in the morning to go and meet and serve and deliver justice to Wanjiku, to the Kenyan public, kindly pray for us that we come back to our families in the evening. Syo ndongoi sya kĩũteti nĩsyaumanĩa kĩko kĩĩ, na vala syamyenda silikalĩ kũnengana ũsesei mwĩanu kwĩ koti, vate kũtũmĩa mavuti kwonzya ũkava wa ũsili. Please don't shoot down our magistrates and our judges. Please don't misuse firearms. So this is really a wake-up call for everybody as we say kwaheri to Madam Monica na watoto na bwana yake. We don't want people who are whipped with emotions taking advantage and making our place or our judicial officers to lose their lives. Na ĩngĩ kwongelanga kĩnandũ kĩla kĩvathĩawa mũvĩa wa koti nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko moo ma kũthũkũmĩa. To work in conducive environments. Why not the judiciary? Why not the judiciary? And I want to speak to our president and the executive in this country. Judiciary has a right to have funds like any other body in this country so that they can serve with the security that they need. They need bodyguards like us. They need safe places like us because their lives are in danger. They are doing a duty that gives them, that makes them vulnerable to the people they are delivering justice to, and especially those who are not corrupt, those who cannot agree to do injustice. Those are those who hold their integrity. They are in danger, and so we should think and give them security that they need so that they can deliver justice to all of us. Judiciary, don't be afraid. Don't be intimidated by anyone. Deliver your duties with freedom because you have to serve this country. Nasi hatutaki. Nĩ ũkũno kwĩ andũ ma mũsyĩ, mũvĩa wa koti, o vamwe na nthĩ ya Kenya, ĩtina wa kũmwasya mũsili wa makoani Monica Kivuti. Kuma vaa kĩthimanĩ Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee naw'o, mũika nĩwakũlw'a kwosa ĩvuso ya imanyĩsyo sya kĩũvundi sya kaunti kana sya silikalĩ wa katĩ kũsomea kose sya mawĩa ma moko na ila itonya ũmongela ũtũĩka ũla matonya kũũtũmĩa kũmaetea ũkwati. Ũũ nĩ kwĩanana na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Lucy Mulili, kavindanĩ kala wavulana na amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya kĩũvundi nthĩnĩ wa kyumwa kya kũtanĩa imanyĩsyo sya kĩũvundi vaa nthĩ ya Kenya. Livoti yake Caleb Kyalo. Mungu twaomba uili. Nĩ kyumwa kĩla imanyĩsyo sya TVET siũtanĩa myaka 100 kuma syambĩĩw'a, Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Makueni Mwandu Lucy Mũlili akĩvulana na amanyĩw'a na alimũ anene ma imanyĩsyo ii nthĩnĩ wa ĩseso ya kũtanĩa vamwe yĩla yatwaiw'a kĩwanzanĩ kya Railway Makĩndũ Makueni, nĩwaweta kana momanyĩsyo ma kĩũvundi manengae amanyĩw'a ũjuzi wa mĩtũkĩ ũla matonya kũũtũmĩa meyĩandĩkĩte kana maandĩkĩtwe na kũlikya ũkwati, kũu akĩthuthya mũika kwosa ĩvuso yĩĩ na moko elĩ. This kind of celebrations we appreciate and I wish to call all the youth. Mayouth yoyote ako nyumbani ambaye hajaenda kusoma, we want to call upon you as we celebrate this 100 years and you have no skill. We want to request you mara moja uende ujisajilishe, uandikwe, ukuwe trained, upate some skill. And I keep on saying, there are many times that youth anakwambia, "Nitafutie kazi, bwana, madam, whatever, DG." Sasa unamuuliza, "Wewe utafanya nini?" Anaambia, "Kitu chochote." Sasa siku hizi tumejua TVET hata kushuka nywele ama namna gani? Kunyoa ni ama namna gani? Hata kutengeneza, unaona vile ananionyesha, kutengeneza makucha ni skill inaitwa kitu gani? Cosmetology. Njanĩ kau ndongoi ĩno na ĩla yĩatĩanĩa na minista mũveanĩ wa kĩsomo Elizabeth Muli nĩyaweta kana yu amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya TTI sya kaunti maina vata wa kwĩkĩa uniform, nĩkwĩthĩwa nĩmanavetangie mwĩao wa kwĩkĩa uniform kwa amanyĩw'a, ũndũ ũla ũvanĩĩe o na kũthuthya andũ onthe nginya asyai ala matonya kwendeew'a kũka ũkwata ũmanyi meyumĩlye. Nĩwatinĩa ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ sya kaunti na silikalĩ wa katĩ, na kwenda silikalĩ mũnene kwongela imanyĩsyo sya kĩũvundi kaunti. We came to Makueni County, tulipata wale wa VTCs, Vocational Training Colleges, wanavaa uniform. And one of the agendas we did was to remove the uniform. And watu wakaongezeka. We realized, I think some had a problem with the uniform. Is that so? Tukasema hapana, hao ni watu wazima. Ama namna gani? Sababu jioni anaendanga kwake nyumbani. So we removed the uniform. We got a little bit more. More people started coming to the TVETs and, I mean, vocational centers. And we want to say, as a county, we will partner with you, national government. I know before mulikuwa mnatutumia hiyo capitation grant. At the county, there are too many competing interests. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ĩndĩ livoti ĩsu kuma kũya kauntinĩ ya Makueni ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩ na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana withdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Silikalĩ kwĩsĩla ũthũkũmi wa ovisi wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũkwosa kĩsio kya Tudor Creek kĩla kĩ wodi ya Mikindani kũvanda mĩtĩ mũthemba wa mangrove ta nzĩa ĩmwe ya kwongela namba ya mĩtĩ vaa nthĩ ya Kenya. Tudor Creek nĩkyo kĩtheka kĩla kĩnene mũno kauntinĩ ya Mombasa kĩla kyambĩĩe Port Jesus na kĩkathi mũvaka kĩsionĩ kya Rabai, ĩla nĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Mombasa na kaunti ya Kilifi. Kĩtheka kĩĩ kĩthĩĩtwe na namba yĩ nthĩ ya mĩtĩ kumana na syĩko sya ene nthĩ na waki wa nyũmba. Silikalĩ yasya nĩkũvanda mĩtĩ 10,000. Livoti yake Angelina Mose. Neena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso yĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ me mũamba na ene nthĩ kĩsionĩ kĩu, Idris Dokota, na ũla nĩ mũandĩki mũtĩnĩ kaũka va ũthũkũmi wa maminista, nĩwaweta kana vena vata wa kũvanda mĩtĩ ya mangrove nthĩnĩ wa kĩtheka kĩĩ, na kĩla nĩkyo kĩnene vaa kauntinĩ ya Mombasa na kĩla kĩvikĩĩte nginya Rabai kauntinĩ mũtũi ya Kilifi. So the aim of today's activity is to contribute to that journey where the State Department of Cabinet Affairs, being part of the executive, we have come out in numbers with communities around here to plant with an aim of planting more than 10,000 mangrove seedlings. The main reason why we chose mangrove, this being an indigenous plant here, at the same time, it's a plant that has many benefits. One of it being a benefit where this tree has features that can influence or help in climate change mitigation and adaptation. Nũkũweta kana ovisi ũũ na ũla wĩ ungu wa mũnini wa President Rigathi Gachagua ũvanĩte kũvanda mĩtĩ isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, vala wakũlya ene nthĩ ma kaunti sya kĩsũanĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũvanda mĩtĩ ya mangrove nĩ kana kwaĩlya isio ila syĩ vakuvĩ na ũkanga ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũtalii. Mangroves have large capacity, they have ability to actually store carbon. And on the other side, it has also some economic benefits to the communities around here, whereby it can be used also as a source of ecotourism, as a source of cultural tourism, because it contributes to the heritage, cultural heritage of this particular area. Kavindanĩ kau, Rebecca Mung'ori kuma mũvĩanĩ wa itheka kana Kenya Forest, na ũla nĩ mũnini wa ũla ũngamĩte maũndũ ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, nĩwaweta kana ĩtina wa walany'o ũũ wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 kaunti ya Mombasa, mĩtĩ milioni 9 nĩvikĩĩte kũvandwa nĩ kumana na ngwatanĩo na mĩvĩa kĩvathũkany'o. Since the launch of the 15 billions, as Mombasa County, we have planted 9 millions today. And this one, we have just reached at that due to the partnership with different stakeholders. And for the big ship, to encourage them is and to continue and conserving the mangrove in a sustainable manner, because they are really benefiting from the mangrove, and mangrove as a resource, it is so rich that you can't even exhaust it. We have many ways of using it sustainably without cutting. Susan Akinyi kuma ĩkundinĩ ya Big Ship nĩwathingĩlĩĩla vata wa mĩtĩ ĩĩ ya mangrove kũsũvĩwa nĩ kana kwaĩlya ũthwii wa ũkanganĩ nĩ kana kũkĩlya ene nthĩ ma kaunti sya kĩsũanĩ na ala mekwatasya ũkanga kwĩyũkĩlya kĩũkwati. So what Big Ship does is we complement the government institutions for joining hands together and leading this initiative in combating climate change and climate resilience, and to ensure that these trees that have been planted here today, we do monitor these trees to ensure that they are sustainably growing and they are able to mature to their maximum age so that they can also benefit the ecosystem, maintain the balance of ecology, as well as support the community in various ways. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ngũtia mokonĩ make MC Bob, ũla mwĩthĩwa mũikwatĩanĩa nake kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kwambata Kwambata kwa Oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Masikita, kana ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Ĩthĩwa na kĩwĩo kĩseo.